Шупашкарта вара юханшыв портӗнче тума палӑртакан нумай хутлӑ виҫӗ ҫурт ҫӗкленӗ-и е ҫӗкленмӗ-и ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Эрнекун хула строительствин канашӗн анлӑ ларӑвӗнче 100 метр ҫӳллӗш ҫуртсем хӑпартассине сӳтсе яврӗҫ. Алина Сусметова кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Паян Шупашкарти юханшыв портӗнче «Альбатрос» пурӑнмалли комплекс ҫеҫ-ха. Инҫех мар «Ривьера» ҫӗкленет. Ларӑва хутшӑннӑ Мускаври «Атриум» архитектура лаҫҫин ертӳҫи мӗншӗн ҫӳллӗ ҫуртсем лартмаллине ӑнлантарма тӑрӑшрӗ. Халӗ пур хула та аталанасшӑн. Шупашкарӑн вара республикӑн тӗп хули пулнӑ май, паллах, ыттисенчен уйрӑлса тӑмалла. Мускавран килнӗ хӑна шухӑшӗпе вара хальлӗхе Атӑл енчен пӑхсан Чӑваш Ен тӗп хули илӗртмест-ха. Сӑнсӑр курӑнать. Каҫхине пӑрахутпа ишес пулсан та ним мар иртсе кайма пулать-мӗн. Юханшыв портӗнче пушӑ лаптӑк пур. Шӑпах ҫавӑнта 16, 21, 28 хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ те. Виҫӗ нумай хутлӑ ҫурт аякран пӑхсан ташлакан пикесене аса илтермелле. Вӗсене чӑвашлӑх сӗмне тӗпе хурса хӑпартасшӑн. Анчах та пурте ҫакӑнпа килӗшесшӗн мар. Пысӑк ҫуртсене пула кӳлемӗш илемӗ хупланать. Унсӑр пуҫне тата ташлакан пикесем пек мар, ҫавӑрса хунӑ тупӑк евӗр курӑнать текенсем те пулчӗҫ. Апла-и, капла-и, ку ыйтура хальлӗхе пӑнчӑ лартмаҫҫӗ-ха. Ун патне татах та таврӑнӗҫ. Халӗ вара проект эскизӗпе ҫеҫ паллашрӗҫ.